Di e forma aki mi kier a gradisí Shanny Sommer pa tur e tipsnan balioso ku e ta kompartí ku nos den e Money Confidence Squad. Un par di luna pasá mi a kuminsá den e grup ku yen struggle pasobra mi no sa kon pa handle ku mi business, kiko mi ke hasi presis i kon mi ke hasié presis. Mi a traha un afsprak ku Shanny i asina ei stap for stap el a verdiep Den e parti ku ami ta bezig kuné i duna mi tipsnan masha balioso mes. Nau, bo mes sa idea ta yama idea i siman pasá mi a launch mi eigen productenlijn ku yama S Amor. Mi a traha un planning di dies dia pa mi hasi uso i bende tur mi produktonan. Ni sinku dia no a pasa i mi a bai bijna door mi hele voorraad heen. Mi ta ègt hopi gradesido pa esei i p'esei mi ke bisa abo ku no a traha un afsprak ku Shenny ainda, traha bo afsprak purá òf drenta e Money Conference Squad pa bo sinti e vibe i asina ei kisas bo ta sali fo'i bo duda i pronto bo tambe por tin un afsprak ku Shenny pa bo step up bo game den e boss man òf boss lady life. Danki pa tur kos Shenny.